Раҫҫей Президенчӗн суйлав кампанийӗ ҫӗнӗ тапхӑра куҫрӗ. Ҫӗршывӑн тӗп суйлав комиссийӗ халӗ унта хутшӑнас тенӗ кандидатсен хучӗсене тӗрӗслет. 15 ҫынна ятарлӑ суйлав счечӗ уҫма ирӗк панӑ. Халӗ кандидатсем хӑйсемшӗн сасӑсем пуҫтарма пуҫланӑ. Чӑваш Енре Владимир Путиншӑн алӑ пустаракан темиҫе ятарлӑ вырӑн йӗркеленӗ. Раҫҫей Президенчӗшӗн алӑ пустаракан пунктсем Шупашкарти пысӑк суту-илӳ центрӗсенче вырнаҫнӑ. Чӑваш Енре ку ӗҫе кӑрлач уйӑхӗн 9-мӗшӗнче пуҫӑннӑ. Шупашкарта сасӑламалли 5 вырӑн йӗркеленӗ, Ҫӗнӗ Шупашкарта пӗрре. Владимир Путин маншӑн чӑн-чӑн арҫын тӗслӗхӗ. Вӑл каланӑ ӗҫсене тӑвать, хӑйӗн сӑмахӗсене тытать. Ҫавӑнпа та эп ӑна пулӑшатӑп. Кунта нимӗнле агитаци те иртмест. Волонтерсем президент суйлавӗн йӗркине каласа кӑтартаҫҫӗ, кандидатсене тӑратнинчен пуҫласа сасӑлав кунӗччен еплерех ӗҫ-пуҫ пулса иртессине ӑнлантараҫҫӗ. Ку хыпар-хӑнара пӗлни, паллах, пур ҫыншӑн та усӑллӑ. Ҫӗршыв ертӳҫи кам пулассине вара суйлавҫӑсем кӑна татса парӗҫ. Сасӑлава хутшӑнни кашнин тивӗҫӗ пулнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ республикӑра пурӑнакансем. Тӑнӑҫ пурнӑҫ, ҫирӗп ҫемье, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тӑвасси ҫӗршыв ертӳҫинчен нумай килнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Раҫҫей ҫӗршывӗ Раҫҫей импери пекех хӑйӗн вӑхӑтӗнче питӗ хӑватлӑ ҫӗршыв. Ҫав шая ман шутпа ҫитнӗ пек туйӑнать. Пирӗн ҫӗршывпа мухтанмалла, ӑна тивӗҫлӗ президент суйламалла. Ҫӗршыв пирӗн ҫӗршыв, Раҫҫей ҫӗршывӗ чӑнах та питӗ хӑватлӑ, питӗ ҫирӗп пурнӑҫ пирӗн ҫӗршывра япӑх мар. Тӑрӑшса ӗҫлесен, вӑй хурсан, ман шутпа Путин ҫак пурнӑҫа тума пулӑшать. Ҫамрӑксем валли пысӑк аталанусем пыраҫҫӗ. Эпир вӗренме те пултаратпӑр. Лайӑх вӗренсе пӗтерсен хамӑра валли чыслӑ ӗҫ те тупма пултаратпӑр. Йӗркеллӗ укҫа ӗҫлесе илсе хамӑра валли хваттерсем те илетпӗр. Ҫавӑнпа та нумай ман юлташсем ют ҫӗршыв еннелле пӑхма та пӑрахрӗҫ. Хамӑр патрах, Раҫҫейрех пурӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Тата ҫакна каласа хӑварас килетчӗ, ипотека программисем аталансах пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ хамӑн сасӑна Владимир Владимирович Путиншӑн патӑм. Владимир Владимирович пирӗн шанчӑк пуласлӑх. Суту-илӳ центрӗсенчи пунктсем кӑрлач уйӑхӗн 30-мӗшӗччен 12 сехетрен пуҫласа каҫхи 20 сехетчен кашни кунах ӗҫлӗҫ. Унсӑр пуҫне волонтерсем килӗрен ҫӳреме те палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов.